Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ алӑкран шаккать. 17 пине яхӑн ача пӗрремӗш класа каять. Хастар та хӑюллӑ салтак. Раҫҫей паттӑрӗн ҫӑлтӑрне ашшӗ-амӑшӗ сумлӑн упрӗ. Пинҫурӑ тӑваткал метрлӑ ялав мӑнаҫлӑн вӗлкӗшрӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗн кунӗ. Ҫӗршыв президенчӗ 2017-мӗш ҫулта Раҫҫей ертӳҫисем конкурс пуҫарса янӑччӗ. Унта халиччен 1 миллион ытла Раҫҫейре пурӑнакан тата ытти ҫӗршывран 150 ҫын хутшӑннӑ. Республика чысне хӳтӗлекенсен проекчӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Конкурс республика шайӗнче утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Кӑҫал вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Ӑмӑртура темиҫе тапхӑр. Раҫҫей ертӳҫисен финанс тата экономика ӗҫӗнчи ыйтусене сӳтсе явни кӑна ҫителӗксӗр. Кунсӑр пуҫне вырӑс чӗлхипе те туслӑ пулмалла. Малтанхи тапхӑрта шӑпах конкурса хутшӑнакансен пӗлӳ шайне тӗрӗсленӗ. Предложенире сӑмахсене тӗрӗс йӗркелесси, калаҫу чӗлхине лайӑхлатасси, ют чӗлхерен кӗнӗ сӑмахсене вырӑнлӑ усӑ курасси. Ку тапхӑртан пурте тухайман. Каялла ҫаврӑнса пӑхсан вӗсем чӑн та йывӑр пулнӑ-ши? Ҫак конкурсра эпӗ хама тӗрӗслесе пӑхас тесе хутшӑнас терӗм. Чӑннипе каласан, халӗ вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн ҫак этапсем йывӑр пек туйӑнмарӗҫ мана. Кашни этапне питӗ хавхалануллӑ хутшӑнса, тӑрӑшса кашни этапӗ мана Ҫавӑн пек питӗ йывӑр этапсем тесе калаймастӑп. Конкурса хутшӑнакансен республика Пуҫлӑхӗ панӑ вырӑнти ыйтӑва та уҫӑмлатмалла. Ултавҫӑсене вӗрне лекесрен мӗнле сыхланмалла? Чӑваш Енре ку ыйтӑва сӳтсе явассипе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ муниципалитет шайӗнче ҫынсене асӑрхаттарассипе ытларах ӗҫлесшӗн. Чӑваш Республикинче анчах мар, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе финанс енӗпе пулакан правонарушенисем чӑннипех нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак тема питӗ кӑсӑклӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫак кейс пире лекнӗ. Конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче пуҫланӗ. Суперфинала тухнӑ 300 ҫын кашниех 1 миллион тенкӗллӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пӗр эрне ытларах ҫеҫ юлчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 17 пине яхӑн ача пӗрремӗш класа кайӗ. 11 пин ытла ҫамрӑк вара студент ята тивӗҫӗ. Ҫурла уйӑхӗнче пӗлӳ ҫурчӗсене ятарлӑ комисси йышӑнать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пур шкулта хатӗр-и? Тӗплӗнрех сюжетра. Республика тата муниципалитет шайӗнчи комисси пайташӗсем 759 вӗрентӳ организацийӗнчен 666-шӗ ачасене йышӑнма хатӗр пулнине палӑртнӑ. Чылайӑшӗнче юсав ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтерӗҫ. Ҫапах Ҫӗмӗрлери 8-мӗш гимназипе Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкулти юсав ӗҫӗсене юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗ тӗлне ҫеҫ вӗҫлемелле. Вӗренӳ ҫулӗнче шкул ачисене те ҫӗнӗлӗхсем кӗтӗҫ. Авӑн уйӑхӗнчен 11-мӗш класс ачисем Раҫҫей историне тата 1945-мӗш ҫултан пыракан пӗтӗмӗшле историне ҫӗнӗ кӗнекесемпе вӗренӗҫ. Унта ятарлӑ ҫар операцийӗ, Раҫҫей йышне кӗнӗ регионсем тата ҫӗршывӑн хальхи аталанӑвне ӑнлантаракан уйрӑм пай пур. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, 11 пин экземпляр кӗнекене муниципалитетсене ҫитернӗ. Ҫулсеренех шкул автобусӗсен автопаркӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал 33 ҫӗнӗ транспорт туяннӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑри шкулсене тата 49 автобуспа тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен шкул ачисене аталанма тата та ҫӑмӑлрах пулӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗлӳ ҫурчӗсенче 10 ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑра инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе яланах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та калаҫрӗҫ. Ларура ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тата авӑн уйӑхӗнчи суйлав чӑрмавсӑр иртсе каймаллине сӳтсе яврӗҫ. Кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Шӑпӑрлансем парта хушшине ларӗҫ. Анчах хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗсем ачисем шкулта чухне вӗсемпе нимӗн те ан пултӑр тесе пӑшӑрханаҫҫӗ. Республикӑри пӗтӗм вӗренӳ ҫуртне видеосӑнавпа пушар тухнине систерекен хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫавӑн пекех пӗтӗм шкулта васкавлӑ чӗнӳ кнопкисем пур, палӑртрӗ вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулать. Чӑваш Ен ҫыннисем те сасӑлава хутшӑнаҫҫӗ. пулӗ. Ҫак кун та чӑрмавсӑр, инкексӗр иртсе кайтӑр тесе хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 34 суйлав вырӑнӗ пулӗ. Унта килекен ҫынсене пурне те тимӗр шыракан хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ – мӑнаҫлӑн вӗлкӗшекен ялав. Ҫак паллӑна тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те уяв ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ҫамрӑксем, ятарлӑ ҫар операцин ветеранӗсем тата унта хутшӑннисем, патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. 200-е яхӑн ҫын пухӑннӑ правительство ҫуртӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ лапама. Вӗсене пурне те Тӑван ҫӗршыва юратни пӗрлештерет. Уява килнисем 1500 тӑваткал метрлӑ ялава сарса вӗлкӗштерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн ялав кунӗ, паллах, пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ паллӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн ҫӗршывра 270 ытла халӑх пурӑнать. Ҫак ялав пире пурне те, паллах, пӗрлештерет. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗ пирӗншӗн, паллах, питӗ хаклӑ тата ҫак уяв пире пӗрлештерекен япала пулса тӑни пире савӑнтарать тата мӑнаҫлантарать. 1994-мӗш ҫулта ҫӗршыв Президенчӗ Раҫҫей патшалӑх ялавӗн кунӗ пулнине ҫирӗплетекен хушу кӑларнӑ. Ҫак кунтанпа ӑна анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ялава шутласа тупаканӗ вара пӗрремӗш Петӗр патша пулнӑ. 1707-мӗш ҫулта вӑл Раҫҫей империйӗн суту-илӳ карапӗсем пурте шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ ялавлӑ пулмалла тесе хушу кӑларнӑ. Ялав тӗсне тата вӗсем мӗнле вырӑнта вырнаҫнине те хӑех палӑртнӑ. Ҫак уява халалласа ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫӗршывӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Урамсенче пӗчӗк ялавсем валеҫеҫҫӗ, велочупусем, кинокуравсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Татьяна Молокова, Бахтияр Вилиев. Ирӗклӗхшӗн тата ҫутӑ тӳпешӗн кӗрешсе пуҫне хунӑ салтака Раҫҫей паттӑрӗн ятне панӑ. Сӑмах Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Петров ҫинчен. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче вӑл хӑйне шанса панӑ уйрӑма тивӗҫлӗ ертсе пынӑ. Чӑваш салтакӗ хӗрӗхе яхӑн неонационалиста тата тӑшмансен тӗрлӗ йышши ҫар пӗрлешӗвӗсене тӗп тума пултарнӑ. Раҫҫей паттӑрӗн ҫӑлтӑрӗпе Николай Петровӑн ашшӗпе амӑшне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Пурнӑҫа юратакан, юлташсене хаклакан, Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн хӳтӗлевҫиччӗ вӑл, Коля, тесе аса илеҫҫӗ ӑна ҫывӑх ҫыннисем. Салтаксен йышӗнче Мускав хушма ятпа ҫӳренӗ Николай Петров ҫар ретне тӑричченех хастарлӑхпа тата хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Ҫакна унӑн ҫитӗнӗвӗсем те ӗнентереҫҫӗ. Технологипе иртнӗ шкул ачисен Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадин призерӗ, кире пуканӗ йӑтассипе спорт мастерӗн кандидачӗ ятсене ҫӗнсе илнӗ Николай пӗлӗшӗсемпе вӗрентекенӗсемшӗн халӗ те тӗслӗх вырӑнӗнче. Николай питӗ пӗчӗкренех патриот пулнӑ. Вӑл яланах ачасене пулӑшма хатӗрччӗ. Вӑл вӗсен юлташӗ пулнӑ, нихҫан та ҫук тесе каласа курман. Унӑн военный пуласси пӗчӗкренех паллӑ пулнӑ. Пӗчӗкренех ҫавна ҫав ӗмӗтпе пурӑннӑ вӑл. Яланах малтисен шутӗнче пулнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӗплӗ пурнӑҫланӑ. Нихӑҫан та ҫук тесе каланине илтмен. Нихӑҫан та шкула уроксем хатӗрленмесӗр килсе курман вӑл. Ятарлӑ ҫар операцийӗн пӗрремӗш кунӗсенчех Николай Петров салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Хирӗҫ тӑрусенче вӑл яланах малта пулнӑ, тесе ҫырнӑ унпа ҫарта тӑнисем. Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче мотострелоксен иккӗмӗш ротин командирӗ Николай Петров аслӑ лейтенант штурм ушкӑнне ертсе пынӑ. Елчӗк арӗ пулеметӑн 4, танка пӗтермелли комплексӑн 2 ҫар пӗрлешӗвӗсене, граната ывӑтакансен ушкӑнне тата 35 тӑшмана тӗп тунӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл ҫар машинипе хӑй ертсе пыракан уйрӑма ҫӑлӑнма ҫул уҫса панӑ. Ҫак хирӗҫтӑрура йывӑр суранланать, куҫне хупать. Николай Алексеевич пек офицерсемпе салтаксене пула пирӗн ҫӗршыв кашнийӗнчех йывӑр лару-тӑруран ҫӗнтерӳҫӗ пулса тухса малалла ҫирӗппӗн утать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чыслав самантӗнче. Раҫҫей паттӑрӗн ҫӑлтӑрне Николай Петровӑн ашшӗпе амӑшӗ Алексей Витальевичпа Олеся Владимировна сумлӑн упраса пурӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Хуҫалӑхсенче тыр-пул лаптӑкӗсем кунран-кун пушансах пыраҫҫӗ. Уяр кунпа усӑ курса хир карапӗсем иртен пуҫласа каҫчен уйра ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енре 215 пин гектар ҫинчен 748 пин тонна тӗш тырӑ пухса илнӗ. Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗсенче вырма вӗҫленсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗмӗрлесем кирлин ҫуррине те пурнӑҫламан-ха. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 412 пин тонна тулӑ, 27 пин тонна ыраш, 224 пин тонна урпа пӳлмене кӗнӗ. Кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Республикӑра гектартан вӑтамран 34 центнер тухса пырать. Ҫӗрпӳсемпе Улатӑрсен вӑтам тухӑҫӑн кӑтартӑвӗ 40. Элӗк, Йӗпреҫ, Куславкка, Красноармейски тӑрӑхӗсенче вӑтам тухӑҫ 30 центнера та ҫитмест. Хирсенче шавӗ кӗрлесе тӑрать. Ҫӗр ӗҫченӗ мӗн ҫитӗнтернине вӑхӑтра пуҫтарса кӗртессишӗн тӑрӑшать. Ултӑ тӑрӑхра ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 112 гектар ҫинче пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен лайӑхрах, гектартан 206 центнер пухӑнать. Каҫалсен кӑтартӑвӗ ик хут пысӑкрах. Пушаннӑ уйсене сухаласах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисене акма 83 пин гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку ӗҫ иртнӗ ҫултинчен лайӑхрах пурнӑҫланать. Канашсем, Патӑрьелсем, Улатӑрсем кирлӗ чухлӗ ҫӗр сухаласа ӗлкӗрнӗ те. 16 тӑрӑхра кӗраки пуҫланнӑ. Хальлӗхе 9 пин гектар ҫинче тулӑ тата ыраш вӑй илет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫутҫанталӑк тасалӑхӗ – сывлӑх пахалӑхӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫирӗп сывлӑх таса сывлӑшран та, таса шывран та нумай килет. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене сывлӑш вараланни час-час канӑҫ памасть. Вӗсем, паллах, хулари пӗр предприяти ҫине шутланӑ. Ку предприяти ертӳлӗхне ывӑнтарнӑ, айӑплӑ пулмасан та ят илтнӗ. Ҫакна шута илсе вӗсем гигиенӑпа эпидемиологи центрне ятарлӑ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Колба загружается сюда. А, колба сюда загружается, да? И посредством их анализа достаточно оперативно в течение от получаса до часа получаются спектры на диаграммах. Храма тӑмас спектрометр сывлӑшра мӗнле сиен балсам пулнине тӳрех палӑртать. Унпа пӗрлех ку ӗҫ-пуҫа кам пурнӑҫланине те кӑтартать. Вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем сывлӑша кам вараланине аван пӗлӗҫ. Химпром ячӗ те вараланмӗ. Ертӳлӗхӗн сӑмахӗпе юлашки ҫулта предприяти ҫине пӗр ҫӑхав та ҫук. Хулара ытти пӗрлешӳ те чылай, вӗсем те сывлӑша варалама пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрпе Шупашкарти сывлӑша та тишкерме пулать. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ республикӑшӑн тӗп вырӑнта, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Усламҫӑсен те ҫакна асра тытмалла, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне анлӑн ирттерес тӗллеве ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Запорожье тӑрӑхӗнче пурӑнакан 300 яхӑн ача валли ҫуллахи вӑхӑтра республикӑра кану йӗркеленӗ. Ятарлӑ программа туллин пурнӑҫланать. Хальхинче шӑпӑрлансем Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче хӑнара пулчӗҫ. Ачалӑх мӗнле пулнинчен ҫыннӑн пуласлӑхӗ нумай килет. Кашни ачан вӑл лӑпкӑ та тӑнӑҫлӑ пулмалла. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗн администрацийӗ Чӑваш Енпе килӗшӳ ҫирӗплетни пирки маларах пӗлтернӗччӗ-ха. Ҫавна май ку тӑрӑхран килнӗ, ҫак вӑхӑтра Ҫӗрпӳри «Ҫӑлтӑр» лагерьте пурӑнакан ачасен канӑвне кӑсӑклатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ влаҫра ӗҫлекенсем. Кванториумра ачасен пӗлӗвне тӗрлӗ енпе аталантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нанотехнологисен лапамӗ ҫамрӑк хӑнасене тыткӑнларӗ те, тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Кванториум вӗсене ӑслӑлӑх енне туртӑнма, малашлӑхра техника аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывма пулӑшӗ. Шӑпӑрлансем лабораторисенче ирттернӗ ӑсталӑх лаҫҫисене те хутшӑнчӗҫ. Мало-мало, давайте. Только групповая командная работа поможет запустить нам вентилятор. Хальхи саманан курӑмлӑ ҫӗнӗлӗхӗ ӑс-тӑна аталантарма пулӑшнисӗр пуҫне обществӑна нумай енчен усӑ кӳни куҫ кӗрет. Ачасен пуласлӑхӗшӗн ку ҫул ҫӳрев паха, вӗсен асӗнче яланлӑхах юлӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Чӑваш культурин кунӗсем. Крым Республикипе Севастополь хулинче йӑлана кӗнӗ уяв иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш наци конгресӗ йӗркелерӗ. Аякри йӑхташӑмӑрсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Хаклӑ юлташсем, чунтан савнӑ ентешсем, сире чунтан юратса, чӗререн хисеплесе паян Севастополь хулинче кӗтсе илетпӗр. Хаклӑ хӑнана ҫӑкӑр-тӑварпа. Крым ҫурутравӗнче пурӑнакан чӑвашсем халӑх йӑли-йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Аякра пулсан та ӑна тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Акатуй, уяв, чӳклеме ирттереҫҫӗ. Эп чӑваш чӗлхине манман, юрататӑп. Кашни ҫул киле килсе ҫӳреп. Яланах хамӑр ялти чӑвашсемпе яланах тӗп чӑвашла калаҫатпӑр эпир. Юлташ хӗрачисемпе ансамбль организовать турӑмӑр. Пирӗн ансамбль «Хӗвел» ятлӑ, вырӑсла «Солнце». Вот, пирӗн эпир халь ҫамрӑк, юрлама эпир тахҫанах юрлама тытӑннӑ, но чӑн-чӑн йӗркелесе яни ҫулталӑк ҫитрӗ октябрь уйӑхӗнче. Крым тӑрӑхӗнче чӑвашсем сахал мар. Ҫур утрава вӗсем ытларах иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех куҫса килнӗ. Кам хӑй ирӗкӗпе, кам ӗҫлеме янипе. Мӗнле пулсан та вӗсем пӗрле пурӑннӑ, чӑвашлӑха упранӑ. Эпир чӑвашсем яланах малтан та хамӑр пӗрлешеттӗмӗрччӗ. Общество чухне те. Пирӗн патӑрта пуҫтарӑнатпӑр тӑмӑрччӗ. Но официально ансамбль и общество эпир организовать турӑмӑр 21-мӗш ҫулта. Крымское чувашское общество. Пирӗн председатель питӗ лайӑх ҫын. Вӑл чӑваш ачи, но ҫуралса ӳснӗ Крымра. Чӑваш чӗлхине пӗлмест, но хӑй чӑваш пулнӑшӑн питӗ гордо калаҫать. Савӑнтарать питӗ, хаваслантарать, пурӑнас та килет. Вот. Ватӑлма та пӗлместпӗр. Ҫапла пурӑнатпӑр. Туслӑ пурӑнатпӑр пурте пӗрле. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫак каларӑша тӗпе хурса ӗҫлет те Чӑваш наци конгресӗ. Пӗрлешӳ регионсемпе пуян. Конгресс вӗсемпе яланах тачӑ ҫыхӑнура. Пирӗн Чувашский конгресс национальный ӗнтӗ шутсӑр тӗрӗс ҫулпа пырать. Потому что молодежь пирӗн хӑйӗнпе только хӑйӗнпе занят. А ӗнтӗ пӗртак ширше, ну, про родину надо знать, про чувашский народ надо знать. Конгресс ҫав ӗҫсене ӗнтӗ веҫех тӑвать. Вӗрентет, калать, ӑс парать. Ҫавӑншӑн вот Клементьева шутӑр хытӑ пысӑк спасибо каласшӑн эпӗ. Севастополь хулинчи Лукоморье экопарк чӑвашсен утравӗ пулса тӑчӗ. Кунта Чӑваш Енрен килнӗ артистсемпе пӗрлех вырӑнти ушкӑнсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек вӑхӑтра каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана кура, сана кура туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Чӑваш культурин кунӗнче тӗрлӗ юрӑ шӑрантарчӗҫ. Ентешлӗх кӗввисемпе пӗрлех тӑван ҫӗршыва халалланисем. Концертра ҫӗнӗ юрӑ та янӑрарӗ. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн ӗҫченӗ Петр Ильин юрларӗ. Куҫҫульне ан юхтар эс, аннеҫӗм, куҫ тулли капланса та пырать. Крым Республикипе Севастополь хулинче чӑваш культурин кунӗсем вӑхӑтлӑ кӑна. Чӑвашлӑха, йӑла-йӗркене, чӗлхене упрасси тата аталантарасси пирӗн кулленхи тивӗҫ, палӑртаҫҫӗ аякри йӑхташӑмӑрсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.